Lukan ad neḥku ɣef wussan-nni, ma yili yiwen iruḥ ar Fransa, après ad ijaḥ dinna ad yeqqim kra n leɛwam, llant dagi kra n leɛwayed n Leqbayel, anida tameṭṭut-is ad truḥ, ttruḥun dans des endroits, wa ad iruḥ, qqaren-as Ṭaqa Beḥri, wa ad Zruɣeddu, wa ad, mkul amkan, mkul tamnaḍt n tmurt n Leqbayel. Acu amkan sɛan, ttruḥun ssawalen-asen i uɣrib-nni, ṭalaben-as ad d-yuɣal, neɣ ttdumanden-as lḥaǧa, c'est comme si am akken yesla-yas. Keččini waqila tesɛiḍ un sketch ɣef lecɣal-agi. Yella. A sidi ssaɛ! A sidi ssaɛ! I leɛnaya-k wali kan amɣar-nni mi lǧameɛ i yella, atan lhemm-nni n lehmum yeǧǧa ixerfiyen-nni ruḥen. A Lbacir ha! Aha! Ixli-d ɣer yemma-k, axxam ad k-id-ijmeɛ. S lɛezzat a si umur d-nejmeɛ ɣer uxxam ar d at-isel, yerna s lɛezzat-ik a si umur k-iṭṭifen ifassen-iw, ay aksum-ik talqamt, idammen-ik tajqimt. Ay aqadam n lhemm, ay aqadam n ddeɛwessu, akid ahdum semmum ay aneggaru n tizya-s, atan yečča armi yenger, yeǧǧa ixerfiyen-nni ruḥen. Aha! A sidi ssaɛ, i leɛnaya-k wali kan amɣar-nni mi lǧameɛ i yella, ayen as-atan lhemm-nni n lehmum yeǧǧa ixerfiyen-nni ruḥen. Ad teftareḍ a sidi ssaɛ. I leɛnaya-k ad tesweḍ lqahwa. Ah, meḥsub d aberrani, wellah ar lmakla ar tella. Wellah ar s-usendiḍ la isewwa akasrun ad waliɣ ma yesmum ara t-id-ḥmuɣ. A Lla Wiza, a yelli-m nettan kra deg uxxam-is ihi. Ah, wa a Lalla ɛzizen lukan am nekkini. Ah. Wellah ar zeɛma ḥussan-agi ɛeddan wwḍeɣ ɣer din, wellah ar wwiɣ-d ul-iw d amuḍin. Lxalat akk ay ttawint akk lxiran ma yerzfent mkul yiwet, mačči d yiwen lxir ay ttawint, nekkini ayen ur s-nniɣ umɣar n At Nawad, ini bezzaf texliḍ axxam-iw, wellah a siwa nnefṣ uḥuli newwi. Nnefṣ uḥuli deg sin ibelyan n zzit-agi meqqren-agi. Wellah armi setḥaɣ. Ah, kan am nekk, a Lalla ɛzizen akka ssnen n zzman. Wa yebɣan ad yayes, ad yayes, nnejm-iw yeɛkes tin igan am nekkini. Ntabaɛ zzhu s temses, nesteɛmil anda smad nekk lwad yewwi-yi. Lmeḥna tsebda fiɣ snat rqamt n usaɛ daxel tedxel-iyi, bismillah, Allahu akbar. Am yeɛfu Rebbi. I win yellan i Fransa, yettceyyiɛ-am-d ihi kra. Aha, neɣ, wellah, zeɛma ḥasus-n daɣ li yečča-yi sslam. Nniɣ-as d tabrat-is ad ṭṭfeɣ neɣ ad d-yas maḍi, ata ur d-iban wara deg wass-nni, Allah ma yella kra d-ibanen. Lukan truḥeḍ ad d-tarureḍ akk, ad truḥeḍ akk ay aɛessas-nni ad txedmeḍ am kemm am lxalat Ɛniya, lxalat akk akka i xeddment. Ah, wa weltma ɛzizen, Allah ma xedmeɣ rien du tout. Allah a siwa ma ruḥeɣ akk iɛessasen-agi, zeɛma ruḥeɣ dɛiɣ akk, ruḥeɣ xedmeɣ-d akk akkagi taya cwiya n zzyara, rna ruḥeɣ ẓriɣ dduɣ, sawleɣ i syenna. Sawalen i tbeqsit-nni meḥsub ccɣel par satellite neɣ amek. Ruḥeɣ ssawleɣ-as imir-nni syenna. Ameɛna ilaq ma tessawleḍ-as ilaq ad tissineḍ awal, ad tessiwleḍ kan akka. Allah zeɛma ḥar snat, xedmeɣ akka tiseksut-nni mu ttekksen akka yiwen ujqim, nniɣ-as cewwreɣ-ak seksu m ujqim. Lbabur ad k-yeddu lqima, uxxam ad d-taseḍ ad neqqim. Yelli-m-nni tṣafa cwiya, ihi tqeɛɛed ciṭuḥ. Ah, wah, lalla, Allah ara d-tanam tmencuft, i leɛmer tečči lqut-is am nettat am lxalat. I leɛmer tesseww lmakla-nnes am nettat am lxalat. Ha-tt-an i ṭṭaq-in, ha-tt-an i ṭṭaq-in nniḍen, ha-tt-an deg ubalkur, xas leḥwayeǧ-is akk dɣa iqersen deg ibalkuren. Zeɛma ussan-agi ɛeddan, ruḥeɣ ɣer zzyara, wellah ruḥeɣ ɣer yiwet-nni i d-imaren, wellah ar tettef ara am umesmar iluḥ ayen i d-tenna akk alamma akken dinna i tella. Tenna-k ata-yen ires-d itbir ɣef uxxam-im safgent. Meḥsub usan-d inexḍaben, qelben-t imeḥsaden. Tenna-yi-d akk kra yellan, nniɣ-as amek ara xedmeɣ tura a lalla ɛzizen, ihi amek ara s-xedmeɣ? Tenna-yi-d imar ad d-tawiḍ sebɛa tmellalin, ad ten-tessenseḍ sebɛa yyam, umɛa sebɛa yyam, umɛa sebɛa lyali. Ɣef usumt-is. Wwiɣ-tent-id imar nsenser-tent dinna, armi d asmi wwḍen lweqt-nni wwiɣ-as-tent. Akka zdat-i ay terẓa tamellalt, acu d-iffɣen a waladi? D acciwen. Akked umesmar aberruc i kksen at likasiṭ, ur ẓriɣ ara wwin-t. Ma d nettat iman-nni ad tettbuhlul kan, ha-tt-an deg ubalkur-in, ha-tt-an deg ubalkur nniḍen, ha-tt-an. Yerna berriɛ deg-m d nayem la ccɣel-nni ya bay. Aha, aql-i dar yemma-m, wellah a si Ɛumar d-yessi baba-m ar d at-yesliḥ ar qeddin n baba. S lɛezzat-im ara akken ad teqqimeḍ s libariṭa. Ma tɣileḍ ɛni ha-t-an win iɛeddan, ha-t-an win yulin, win iṣubben. Ha-t-an Runic Express tɛedda, ha-t-an umuṭu, ha-t-an.